Oye, José Javier, usted que hace aquí con ella, Zuleta. Zuleta, que hace aquí con ella. ¿Ya viste cómo eres tú conmigo? Me dijiste que... Yo a ella no la conozco. ¿Cómo no me vas a conocer? Esa cara no me conoce, mi amor. Yo le hice la licuadora. Mi amor, después que yo lo hago, hija. Ah, mi vida, yo te siento una cosa. Ey, eso es una mentira, ey, ey. ¿Es una mentira de qué? Ey, me daña la relación. Ey, mira el poco de gente que nos está. Vale. Ey, ey, ey. Pero ¿por qué te dejas? Eso es mentira, yo voy contigo, mi amor. Tú vas a que tú...